chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthwng. Semanago to train rogo onek borok bangwi tongnani, thanani kosto wngkha. Taklai tei semani no bwswk jora tei pherlaimung tongnai. Semano naidi, semano bo hai khe thalaimani. A jaga kaisa tongo IPFT. IPFT rok bo semano borok bai gwdalwi thangkha. Hingke ekta borok thangwi oro borokni alada babe movement khainai try chesta khaikha. Jar phole chini je thangnai rokni bisingo onek osubida wngkha. Kintu taklai khe emon systematic, emon discipline babe thangnai abo, jar jonno joto train o je kasanai rokno ang koinai, train ni jeta rules rok tong, discipline maintain khai, jate kaham kwrwng khe thangwi sogwina bagwi ang jotono abo koknai. Year o chwng khe difference, mane, especially sudu YTF no ang sanai, YTF rokni responsibility bo kwbang, tamni hwnwi thanai last year o chwng nukha je kwbangma thangwi haibu rok bai mai misa amtwi hai rok kha, mo year o ekdom khub, mane, step kaham khe nakha, je kaham kwrwng khe thangnai, kaham kwrwng khe phailainai, plus je chini demand khe triple no chwng Delhi hathai o thangwi tuli rinai, a jaga government o India no chwng phunuknai je chini Tiprasa rokni thangnani bagwi, bongni survival ni bagwi, bongni existence ni bagwi, chini je Greater Tipraland bwswk nangsugwi tong, chwng abo government of India no phunugwi rinai, chini 5th and 6th ni o je chini deputation no. Tausi jotoi chini counting o hwnkhe apni no 1300 ba 1400 approximately apni hai. Hwnkhe ekdom khub comfortable khe thanglainai. Hwnkhe taklai semano to thong nukha chwng chini train o chini apni chana rok bo mankha. Taklai to bebak manai hwnkhe ang bai ma sanai. Hwnkhe taklai khub step kaham khe nakha. Ekdom chwng je chini je mo movement ekdom grand success wngnai hinwi chwng uansukgo. A jaga to tabuk to chini phatani chini guest rok abo sam phainai phai abo to siya. Hingke abo hingke chini jotono chini ha bubagra bo control khaio. Mane bono sai manai sabo sabo phatani guest. TTAADC ni hingke chini tamo chini Saripha hapang tongnai chini borom gwnang Purno Chandra sir tongnai. Hingke a jagani executive member rok MDC tongnai. Je Delhi o thanani bagwi norok tiyar wngjak, nokni bwrwi mothani bisingtwi le bwswk jora tei kha tong thok-laijak kisa sai. Belai belai hambai, Swrangchati bai no, hingke chwng tini je Greater Tipraland ni bagwi chwng Delhi thana naio, tamo hwnkhe chwng oro bwrwi rok thanai kwbangma no, tobono chwng jaga khe rimya, chini bwrwi rok tabuk 400 ni upor o tongo. Hingke chwng protiti chwng kaisa block ni hoi tongo chwng 11 jona bwrwi rok khe amtwi hai khe select khe o. Are bo chwng borok banglai thangmi jaga rimaya, maumi hingke chwng betha khe thangnai bamang boye. Hingke taklai khe chini semai jai tre chwng phai khe chwng samung tangnai, hingke kaham khe no chwng successful wngnai, chwng aro Delhi o Jantar Mantar o chini 5 tarik bai 6 tarik, hingke 2 din aro o program wngnai, hingke chwng aro kaham kwrwng khe joto chwngno nangchonai, hingke nangkhono tongnai rokbo chwngno phai ridi, nang chini boye prarthana khe di, maumi hingke bo chini last fight tongo ye chini bo Greater Tipraland ni bo se chwng bodi khe thango, semai next year o bo chwng thango, next year bo bodi khe no chwng thangya kaham kwrwng khe no chwng success khe phaiya, hingke taklai bo chwng bodi khe no tre successful wngma, hingke aro chini Narendra Modi ji chwngno bo khna wngma, chini khorang no chwng twi sanai, hingke chwng joto bwrwi rok phai bala khe phai bai khe chwng thik laiye chwng no chini Greater Tipraland bo chwng salainai aro. Tini ni o je choba le Greater Tipraland mansuknai hinwi de norok kha tonglaijak. Chwng obo tini choba le Greater Tipraland mainai hinwi chwng no, chwng tini kha uansugwi no chwng ek sapta ni hoi no chwng tiyar wngye chwng ready wngye tini phai tongo. Oh, hingke tei kaisa kok, semano je thangmani bai taklai thangmani jaga rogo kunu pherlaimung da tong, mane change khlaijak rok da discipline rok ni kisa. Taklai o change khlaijak tongo, discipline tongo, semano chwng je thangmani onek borok kwtal rok thangmani hingke chini chain rok korokma soi chwng borok rok thik mote thungwi nai maya wngkha, hingke taklai khe chwng volunteer, protiti block ni hoi no chwng volunteer rok khlaiya tongo, hwnkhe taklai onek discipline, hwnkhe kebo aro thangwi shopping topping rokbo khai maya, chwng oro jotono thangsa khaiwi movement khe chwng oro Greater Tipraland no chwng jotono thanglaina oro jagao.